Tunia hi tumasang lah a hatah a hung viral mama Doomsday Fish kiti chungchang thu neokhat nasei diu ahi. 2010 le 2011 kum chun nga jat chom chom tamtah hi Japan gam a twipi pang hoa ahung potdoh u chu muthei in ana um in ahi. Ahile hiche thilsoh jou chun sotlou hel in Richter scale 9.0 magnitude a hat lingpi ahung sohdoh in, Japan gamsung hatah in ana sukha in ana suse in ahi. Hiche lingpi chun twipi kinong tsunami hattah ahin semdoh in, Japan gam twipi pang lah ichan ham chu 40 meter a sang le hat in twipi ahung kinongdoh in, agam itiham pi chu twilen in ana chup tan ahi. Hiche tsunami chun Fukushima Daiichi nuclear plant a power supply le akithopi backup generator jong chu asuse in, hijeh chun hiche nuclear plant sunga asudaptu a cooling system chu asetan ahi. Asudap ding aum talou a, aset tah jeh chun hiche muna reactor chu ahung sadoh tan. Hichun hydrogen ho chu apohkehsah in radioactive material ho chu ahung jaldoh tan ahi. Hiche phat chun hiche lai mun ho chu amiho jeng jong akikhindoh uva, akichondoh u angaitan. Hiche radioactive material kisuhjal ho chun tsunami suhset bana mihem ho dinga natna thei asoh in hahsatna lentah ahin lhutpeh kit tauvin ahi. Hiche thilsoh hi agimnei dan chu International Nuclear Event Scale, INES kiti a chun level 7 chan ahi tin mark ana kibol in, hiche chu Chernobyl nuclear disaster toh ahat dan ana kibang in ahi. Hiche jou chun twipi pangdung nga ho tampi kimudohna lah ho chu aveuvin ahile, mihem seh hilou a nga ho jeng jong chun hahsatna nasatah atoh u ahi dan amudoh un ahi. Hiche thilsoh hi Japan le Pacific twipi khang thusim a kisei minthang Doomsday Fish tia kihe toh ahung kimatna um hi dan in asei un ahi. Ahile tumasang chakhet lah a chu social media platform jat chom chom lah dunga hung ha viral a kiha sei mama jeng nga jat khat Doomsday Fish atiu chu ina mu diu ahin. Ahile athusim ana kisei dan in hiche nga jat ho hi lingpi kiho ding le tsunami twipi hung let ding ana hemasa thei e atiuvin ahi. Ajeh chu hiche ho aso masang teng le angaina a aumnau mun twipi noilam thuhtah chu ahin dalhah uva, twipi pam lama hi hungdoh jiu ahi. Ahile abang khat ho chun twipi noilam a chu a environment kikhel jeh a hiche nga jat ho hi hungdoh jiu ahi atiuvin. Gah hetthei khat chu hiche nga jat ho hi ahung kimu jina hi lingpi kiho kon chacha ahi jin ahi. Hijeh a chu mi tampin hiche nga jat ho hi lingpi kiho hetna ahilouleh tsunami um ding kihetna nga ahi tin jong asei un. Hijeh a chu amin jong Doomsday Fish tia kiminsah ahi. Ahile hiche nga ho hi itobang mong hi a chule Doomsday toh akimatna kisei ho hi dih mong hinam ti ho chomcha ina vet diu ahi. Hiche nga jat ho hi amin English a oarfish akitin, alen jong alen in saotah jong ahin, Regalecidae kiti jat ho lah a jao ahi. Hiche nga ho hi temperature ocean zone le tropical zone, twi asa lah le asa behlou alum hiuhiu lah ho ti ding hintin, hiche ho lah a hi ani ni a um thei ahin, ahinlah hiche nga ho hi kikhat tah ahi. Oarfish ho hi jat thum aumin, khat chu giant oarfish ahilouleh Regalecus glans tin jong akihen ahi. Hiche hi vannoiya bony fish ti chu ngagul jat ho lah a dinga asaopen ahin, feet 36 chanin asao jouvin, KG 272 chanin agih jouvin ahi. Hiche giant oarfish hi gul lim bang apun, alu a kon ameilang chan ahin, ating langa hin afin ti chu alha tobang aneiyin, dragon ahilouleh sea monster thusim ho jong khu hiche ho a kona hi hung kigeldoh a kisun hite ding ginchat ahi. 1800 kum chun Scotland gam a hiche nga ho tobang hi feet 56 a sao lentah khat amudoh uvin, hiche jong chu oarfish kiti ho hi hinte atiuvin ahi. Hiche nga amu u thu ho a kona hi Loch Ness Monster kiti thusim ho jong khu hung kisemdoh hite ding ti ahi. Oarfish ho hi twipi thuh lah meter 250 a kon meter 1000 a thuh kikah ho a hi um jiu ahi. Oarfish abang chu twipi ninglang dunga ahungdoh tenguleh ahing nalai jong aumin, ahinlah alhangpia atamjo vang twipi ninglang ho a ahungdoh tenguleh twi thuhtah a kon hungdoh ahi jeh u chun decompression in athi ji tauvin ahi. Twipi thuhna langa twi pressure chu hattah ahin, twipi pamlang ho a ahungdoh tenguleh amaho dinga atwi pressure chu hatah a hung khinem jia, hijeh a chu thilo jiu ahi. Oarfish ho umna mun lang twi noi ho chu twi kinong behlou jong hilou, kinong lou jeng ti jong ti thei ahin. Hijeh a chu hiche nga ho hin twipi kinong ho dou jouna ding atahsa a hi thahat anei jou lou ahi. Amaho hi alhangpi a plankton kiti hiche small organism ho le nga neocha cha ho hi aneh uva hing u ahin. Hijongle a favorite food u chu zooplankton kiti le krill kiti ho hi ahi. Oarfish ho hi alhangpi a changa alha nom un. Nga dang bang louvin amaho hi film dunga kimu dragon ho bang kon akithol un ahi. Hichan chu oarfish thu neokhat achom lam isei u ahin. Tun hiche oarfish ho hi lingpi le tsunami toh akijopna thu neokhat in sei kit diu ahi. 2011 kum lingpi kiho a tsunami in ana jui seh seh chu oarfish ho kimu jou a chutobang thilsoh ahipon. Hiche thilsoh masanga chule ajou sangin jong tampi vei ana soh tan ahi. 1960 kum jong chun Chile gam a Valdivia lingpi kiho masang jep chun Chile gam twipi pangdung ho a chun oarfish ho hi tampi hungdoh ana mu uvin ahi. Hiche lingpi kiho chu ana sa mama jengin, chuche muna miho chenna jouse asusen, mun dangin akichon lo tauvin ahi. Hiche jong chu oarfish ho amudoh jou uva ana soh ahi kit in ahi. 2009 kum jong chun Italy gam a oarfish ho hi amu jou un lingpi ana kihot e ti thulhut akimun ahi. Hiche oarfish kimu jou a lingpi kiho tsunami umji ho thu hi masanga kona ana kisei a, ana kiching jing thusim khat jong ahi. Ahile 2009 kum a Italy a lingpi kihot chun mihem 308 in thina atoh in, 1500 val hi ana kisukha in, mihem 66,000 lampi hi in le lou neilou ana soh in ahi. Chujou chun 2010 kum in Chile twipi panga lingpi kihot khat ana um kit in, hiche lingpi kiho masang hapta khat masang vel chun oarfish ho chu tampi ana mu kit uvin ahi. Hiche thilsoh ho hi mi tampi media ho jaona in alung uva hetnomna anei be cheh cheh un. Lingpi ana kihot jong chu hat mama jenga, a magnitude jong chu ijat mong mong ham ahetdoh lou u, tuchana kinelna khat a anei lo nalai u ahi. Hiche thilsoh ho toh kimatna ho hin masang peh a kon thu ana kisei jing hi avel vel a asuhhing kit keu seh hilou a, miho lunggel jong hatah in ana la tan in, gollui thusim a ana kisei ho hi atah mong hite inte ti hi akidoh nau ahung hi pen tan ahi. Ahile tun scientist ho a kon le polgilna nei ho a kon in hiche Doomsday le oarfish ho hi akimatna thu kisei hi dih mong ahinam, proof apeh uvem ti ga vekit leu hen. Kholgilna nei ding mi phabep hi agong tup un, hiche thu a kholna nei din 2019 kum chun ahung kipandoh un ahi. Ahile amahon atuppi pen u chu ahile, hiche gollui thusim a kisei oarfish akimu le lingpi kihot a tsunami umji hi dih mong ham ti hetdoh ding ti ahi. Hiche chu ahetdoh uva ahile lingpi kihona ding phat hetdoh theina le alamto ding dan kivendohna thei ding manchah phatah hung hi ding ahi. Hiche team ho chun 26 November 1928 kum a kon March 11, 2011 chan kah a lingpi kiho le tsunami thu a record kikoi ho chu phatah in ahin velvet un. Hia kona amudoh u chu ahile, hiche oarfish ho keu seh hilou a, twipi noi thuhtah lah a um ganhing jat chom chom jong hiche oarfish le lingpi kimatna tobang a hi kimatna anei uve ti kisun chu ahin mudoh tauvin ahi. Hiche akholnauva kon chun twipi noi thuhtah a um nga jat 336 twipi pam lam a hung kimudoh thu avetchil uva, lingpi kiho jat 221 toh avetkah uva ahile, hiche lah a chun khatvei bou chu aphat akibah le akimatna anei ahi ti chu amudoh uvin ahi. Chutilou adang sese twi noiya nga jat chom chom kimuji ho chu lingpi kiho jou ni 31 masang hoa kimu uva ahilouleh, alingpi kihona mun hoa kona kilometer 100 lama agamlatna mun hoa kimuji ahi atiuvin ahi. Lingpi kihot jong chu 6.0 magnitude a hat a kihot a, hiche ganhing kimu ho le lingpi kiho chun scientifically a akiguijopna ima aneipoi atiuvin ahi. Chujongle hiche twi noiya ganhing amuji nau mun hoa chun 6.0 magnitude a hat lingpi kihot henlang, iti kinai jongleu hiche twi noi ganhing jat jat kimu ho toh hin lingpi hihen tsunami ho hijongle kimatna aneipoi ti chu athukha nau khat ahi. Hijeh a chu kholgilna nei ho chun hiche ganhing hi lingpi kiho le tsunami ho um ding hetbaina thei a manchah din man thei ahipoi tin thulhuhna ana nei tauvin ahi. Japanese gollui thusim a kisei lingpi kiho masang le hiche twi noi lama kon ganhing jat chom chom kimuji atiu hin kimatna ima aneipon ahi. Ahile hilaiya dohna hung um khat chu ahile, ipi jeh a hiche twi noiya gancha ho hi twipi pam lama hung doh jiu hiding ham ti hi ahi. Ahile hiche hi ajeh chom chom aumin, vetsahnan tukhang twikhanglen sunga um sumkong ti jeng utin, tua turtle ho khu twipi pama khu atwi tha dinga hung doh jiu ahi. Hiche sumkong ho hi twipi thuh tah a kona twi lah sao tah ahin japdoh uva, twi pangnel dil a hoa hi atwi tha dinga hung doh jiu ahi. Chubana chun aumnau mun environment kikhel jeh ti chu twipi kinong ho le atwi temperature ho jeh a jong ahung doh kom u jong aumda pon ahi. Chutobang ma a chu hiche giant squid kiti ho jong hi twipi kinong khun abang kom le twipi ninglang adonna mun ho a ahin lhohdoh kha ji ahi. Hiche tobang ma a chu adang dang twipi noi lama um ganhing ho hi aumnau mun environment akikhel a, oxygen level or temperature level ho akikhel teng, amaho dinga jong umden ahahsat jeh a twipi ning lama hung doh jiuva ahi. Hiche tobang mama chun tunia i topic uva iman u hiche oarfish ahilouleh the doomsday fish kiti ho jong hi twipi ning lama achamlou a ahin puidoh thei kit ma ahi. Ahilou jongle akisuhkhah jeh u ham, adammo jeh u ham a jong ahin puidoh thei kit ahi. Amaho hi ahatmo uva, atha akheh suh teng uleh twi chunga hung kiletdoh uva thiden jiuva ahi. Alhangpia twipi pangdunga oarfish kimu ji ho khu atehse lam ti diham, ahinkho kichai kon lama hung doh ho bou hiji ahi. Ahile achaina dingin hiche oarfish hi doomsday fish ahi kiti chu proof ape thei tapouvin, bolgilna nei hon data collect abolnauva kon Japanese gollui thusima kisei jong chu pom thei ahilou dan thugahna anei tauvin ahi. Hiche twinoi ganhing ho hi kichat ding ahilou dan jong ihe tauvin. Hiche ganhing ho chungchang thu hetbena thei jong ijat ham khat ihin jildoh tauvin. Hijongle mihem ten leiset pamlang tampi ahenauvin, achennau twipi noi lam thu ima thupi tah ahepouve ti banga chu hiche ganhing ho jong hi mihem chihna a chu hetthem thei hijou lou ahi. Ahile tumasang jepcha chun Mexico gam twipi ninga oarfish kiti ho khat ahin mudoh kit un, mi atamjon Japanese gollui thusima kisei lingpi le tsunami um ding hiding ham tia gel jong tampi aumin, hijeh chun hiche thilsoh jong chu ana viral mama jengin ahi. Ahile tunia hi nang le ken ipi ti igel uvam? Hiche ganhing ho hin thilse ahung lhung ding akomu thei ahi khat tou dem, ahilou jongle mihem khutnung ti chu pollution le adang dang ho hin twinoi thuh tah a cheng ganhing ho kisan jong atohkhah hitam ti jong gel lou theilou ahi. Hiche dohna thu hoa donbutna comment section a ilunggel u ihin share thei u ahi. Kakipah e, nabonchauvin stay safe and stay blessed.